Уӕ бон хорз национ телеканал, мӕнмӕ дӕр фарст фӕзынд. Ӕз куыд чырыстон сылгоймаг, афтӕ не мбарын, ирон адӕм дзуӕртты бын уыйбӕрц алыхуызон лентытӕ ӕмӕ хӕцъилтӕ цӕмӕн бабӕттынц, уый. Цы нысан ис уымӕн? Кӕй бон у, уый хорзӕх уӕ уӕд. Дӕ фарст зын райхалӕн нӕу, уайтагъд ын дзуапп ссардзыстӕм. Нӕ зӕрдыл уал ӕрлӕууын кӕнӕм, нывонд куыд снысан кӕнынц, уый. Бӕрӕгбонмӕ ма дзӕвгар рӕстӕг куы баззайы, уӕд ӕй равзарынц ӕмӕ фӕкӕсынц, цӕмӕй йӕм хуыздӕр зылд цӕуа, уымӕ. Нӕл фос, гал, уӕныг, рӕуӕд, фыс, далыс, уӕрыкк ӕмӕ сӕныкк Хуыцау, зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты номыл хастой бӕрӕгбонмӕ, йе та бинонты, мыггаджы, сыхбӕсты, хъӕубӕсты царды ӕндӕр ахсджиаг цаутӕм. Нывонд цӕрӕгой-иу хастой уӕлдай буцӕй, хуыздӕр холлагӕй. Бӕрӕгбоны-иу ӕй цынадтой, ӕмӕ йын-иу йӕ сыкъатыл аивӕн сыгъдӕг алыхуызон хъуымацы гӕппӕлтӕ бабастой. Кусӕрттаджы сыкъатӕ цы хӕцъилтӕй, лентытӕй, тырысатӕй аив кодтой, уыдон та-иу стӕй дзуары бын бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзиты къалиутыл абастой. Иуӕй-иу кӕмтты ма-иу дзуары бынмӕ бакувынмӕ куы бацыдысты, уӕд-иу сӕрмагондӕй семӕ сыгъдӕг хӕцъилтӕ ахастой ӕмӕ сӕ-иу кувӕндоны цы зайӕгойтӕ уыд, уыдоныл бабастой. Уыцы архайд рӕсугъдӕн нӕ кодтой. Бастой сӕ мысайнаджы хуызы, ома дзуар кӕй нымайынц ӕмӕ дзы хорзӕх кӕй курынц. Зӕгъын ма нӕ фӕнды иу цымыдисаг ӕгъдауы тыххӕй дӕр. Лӕппуйыл-иу ӕртӕ куадзӕны куы ацыд, уӕд-иу ын цыппӕрӕмы та йӕ ныййарджытӕ цӕуӕггаг арӕзтой. Сывӕллонӕн-иу хъӕдӕй фӕдтӕ ралыг кодтой ӕмӕ-иу сыл сыхаг сылгоймӕгтӕ сыгъдӕг лези хӕцъилтӕ бастой. Уыцы фӕдтӕ-иу схастой дзуары бынмӕ ӕмӕ сӕ-иу ӕд хӕцъилтӕ кувӕндоны дурты хсӕн ныссагътой. Уӕдӕй фӕстӕмӕ-иу лӕппу ӕхсӕнады ӕмбар уӕнгыл нымад ӕрцыд. Иу хатт ма уын зӕгъӕм бузныг уӕ фарстӕн. Ноджы нӕм сӕ ӕрвитут, ӕхсызгонӕй ныл ӕмбӕлдзысты. Алкӕй хӕдзары дӕр циндзинӕдтӕ цӕуӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ.